Cuaca ékstrém ngranang ombaké di pesisir Badung kebek. Ento makada kawasan Mumbul, Nusa Dua, Kuta Selatan, uyak blabar. Tetelu perahu nelayané enyag, ada masih ané anyudang blabar, dugas Minggu 5 Désémber. Kepala Lingkungan Mumbul Nyoman Astawa dugas Senin 6 Désémber nyelasang, kejadiané mara tawanga ajak nelayané pas lakar luas mancing nglemahang. Tetelu umah perahuné ané gelahanga tekén kelompok nelayan Mekarsari nyag ulian tamplik ombak. Sing ja ngenyagang umah perahu dogén, lelima perahuné anyud. Mara alihina jak nelayané patpat suba bakatanga. Prakirawati, Balai Besar Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Wilayah 3 Denpasar, Luh Eka Risanti nyelasang, banjir rob bisa dogén buin lakara ada di sisi kaja Bali nganti tanggal 9 Désémber 2021. Né ulian ombaké enu tegeh, buin misi tilem, ajak fénoména perigé, posisi bulané paling paak ajak bumi. Wilayahé ané kena banjir rob cara Nusa Dua, Kuta, Kedonganan, Benoa, Sanur, Gianyar, Padang Bai ajak Jembrana, tapsira prédiksi waktu melénan. Tim Bali Express ngelaporang.